O a la nei mea o tagata o a foi strong man. Lea la tatou faafofoga i ai i mea tau o tagata malosi. Tagata malosi muamua la le, o le agaga o le loto leaga ma le fuā ma le mea tau o le masalo. Tasi lea tagata malosi o lo o talanoa mai ai le Tusi Paia. Mea tau o le ta, o le agaga o le loto leaga. E, o le matua tele lava o le tama lea lea e taa i le taimi. E le gata i totonu o aiga, o totonu o faalapotopotoga, o totonu foi o le Ekalesia a le Atua. Ae o lo o matua taa lea, le tagata malosi lea, e galue ina ia toatele nisi e pei o ia. Ma toatele nisi e o i le faafanoga ma toatele nisi e faasese i ana galuega po o le tagata malosi lea. The spirit of suspicious and jealousy spirit. Taui ma sui, ioe, kamaga lea i ai lalo. Fasioti tagata, leai se filemu, masalosalo, ita. Kama lea, loko leaga, fuaa, masalosalo. Kama lea le ma le pei kele o mea. Ae vaai atu loa ua lelei isi mea lea, ui ae vaai le vave le tupu ifo le leaga o lou loto. Tele a mea e loto leaga ai isi, o isi e loto leaga ai, o isi e loto leaga ai mo mea o position. E o taumafaifai a mea ina ia pau le kakala i luga aua foi e manao i le mea la i luga. A ua mafua mai na leaga ona ua loto leaga, ua nofo faataga ia ai. Le agaga leaga lea e tau ai, o loto leaga i totonu i aga ia lea la e leai loto i le mea tau le loto lea. Aemaise foi la mea nei o tatou aufaipese, a pese loa se tagata e te vaai lea i ai. E vai lo loto leaga. Fai mai, e le lelei lava le leo a la ua pese fua. Ua foi ngai fai ngai loto leaga, e mafua mai ia, e te le maua. Aemaise foi mea nei o faamanuiaga mai le Alii. Tele o tagata ua feoki mafua mai o le tama lea. O e iloa e fai asi ogaoga o le tama lea o loto leaga. Tama lea lea tutu ai le tele o uso ma tuafafine. Toe faamasino ai uso. Toe faamasino ai tuafafine, tuagage i le le tuafafine. Tama i le tiga, aiga, cousins. La e a? La e toe o i le falepuipui, la e toe o i fea? La e faamasino, la e o i faamasinoga. Ae mafua mai, suesue atuga le mea na mafua ai. E o le loto leaga lava. Ina ua vaai atu ua manuia le fanau ua la fai. E mai i ai foi ni finance. E o po o finance foi e ave e kogikogi. E o po o ni loan a, mai e o po o ni loan. E le suaʻo loan me le me la foreign ia le lo feoaʻi e le ae na le alu anga suka la e uku ai alu i Apia. Faamatalaina o le mea, le tama lea o agaga o loto leaga, e o le tele ia. E le tasi le lua le mea e faamatala ai le amio o le tama lea. Tasi lea mea lea malepe ai foi Ekalesia. Manao i le position, e ala ai ona leaga lou loto o faaleaga le isi tagata e aua ne i au i le mea lea e manuia ai le isi. Amene. O ai tagata Tusi Paia la i ai? Ae a Kaino ma Apelu. Mai le upu fai fai mai, fua ina ua vaai atu, se ua mu mea si kamo Apelu ae le mu ana mea. Vaai atu fai mai a, se lala ua manuia lea galuega ai foi a John, ae le manuia lana galuega. Ua loko. Tupu ifo ai le loko, ua kiga ua fuaa. Vaai atu ua manuia mea e fai a Apelu ae le mu le taulaga na ia faia. Le fiafia i ai le Atua. Le i talia e le Atua. Amene. E a si muimuiga ai foi. Ai Tusi Paia faafofoga mai tatou Ekalesia ma so o se tagata. Ma o ai pai i le mea lenei. E a le muimuiga a Miriama ma Arona. Ae fai mai ia, na muimui lava laua ia, omai totonu o le malumalu, muimui ai fai mai sole. Ae mea ke e alu ai loa ʻoe ia e fai se tatou lotu. Na foi ua iloa e ʻoe ia susue le Tusi Paia faitau Kenese. Mai pau lava le mea ke o faigata na e tago susue le mea. A o le mea ia, na lou tago lava susue, na e vaai atu lava lea faitau atu lava e ʻoe ia. Ma o lea lava ou te vaai atu e ʻoe e te agavaa i le mea. Upu ia Miliama. Mai Miliama, se uso, o ʻoe e te iloa e te poto e te atamai e te alu e faatu le lotu. Mai e faapea na o le alii la le o Mose a e fetalai i le Atua, fai mai tala a Miliama, e faapea na o Mose e fetalai i le Atua, fetalai foi le Atua ia ia ʻoe. Now, listen, faafofoga le mea lea. Mafuaaga lea na ala ika Miliama. Ika ia Mose e mafua mai a racist le loko o le fili. A, na le punga mai ai, faatoa ou tau lea i le Tusi Paia i le mea na ala ai ona le fiafia le fafine lea, oi le tuafafine lea o Mose. Ita ia Mose ua aisea? Leaga e nonofo Mose ma le fafine mea uli. Black woman. Ua vaai ia Mose, a, Mose e iloa pe paepae Mose ae nonofo ma le fafine mea uli. Ita ai, ita ai fai mai, sole, e se vaai le alii, ia a fai atu foi la, ia la e nonofo ma le la fafine. Fagau ai le loto o Miliama le mea tau o le a, racist. Ah. Me mea tau o le a, faailoga tagata. E iloa la le mea na fai e le Atua ai, fai mai, talu ai ona o lou faailoga tagata le mea lea o le a faapaepae ai oe. O iloa le mea na tupu ia Miliama. Oso le pela le pela paepae. Vaai le mea a le Atua na fai ai. Mai tala le Atua, talu ai ona e te racist, fai mai mea lea, o le a faapaepae oe leaga e te ita i tagata uli. Mafua mai le tama lea, agaga o loto leaga. Leaga le loto. Se alu oe e fai. Se nga foi ke iloa oe lauga. E aga e lelei lau lauga, lauga le alii o faalogologo le isi tasi aso i le tasi o na ou alu ai, valaaulia ia. Ou faalogologo i le tala tasi faifeau fai mai, ou faalogo lou loto, I was very disappointed. I totonu o lou loto, ua ou sad lava lou loto. Pai o ka faanoanoa, o le faanoanoaga, fai mai le tala a le faifeau lea. Fai mai, a, e fai mai, ou fai atu i lau aoao e si, e le tatau ona sili i lau lauga i lau lauga. E vavega tupu i luga e taitai ngā mea agai i lalo. A, vaai atu i le faaaogaina o ana tama ia i lalo pei o le puluafi, pei o le fire, a, tama o le afi, ui a ua leaga foi le loto o le taitai vaai atu, ui sole a le sau o le tagata lea puluafi. E mafai ona tupu le mea lena. Both sides a, a o tagata i lalo i luga, o luga i lalo. Pe afai e le mataala, ina ua enter le agaga o le loto, leaga, vaai atu lea, oi le manaia o le faaaogaina o le laka. Talosia i le alofa o le Atua e le i ai se mea faapena i totonu nei. Ae tau atu, o au aoga i le tasi o tamaloa i le aoga misionale, fai mai le tala a le tagata lea, train leaders, send them. Ah, fai mai o le o lakou, fai mai ia, o oe ngā, e fesili tagata o ai le faleaoga na e aoga e toe bounce back a le tamaloa ia aoaoina. Ae le vaai atu loa ua manaia le lauga a le faifeau lagolago a le nofo loa ma tautinei i lalo pe, ah, se tau sau au i lalo o nei ia. Pe a le ua sili oe ia te au. Le agaga o le loto leaga, aua ia na ou faalogologo ai ae fai le tala a le gā faifeau. I was sad. Ae a le matala tatou i le tama lea o le agaga loto leaga, e ao lava ona faaleagaina se tatou faaleagaina tatou mea. Leaga ua fai atu, tupu le aufaipese, e tupu so o se mea, leadership. Mea lea lea e taua lava le mea lea, we need to have a strong leadership. Ina ia aua ne i tupu le mea lea, loto leaga. Alii e le tatau ona tupu nei mea i totonu o se lotu. Leaga a tatou o e faamatala lelei le upu loto leaga e lua mea upu na. Loto leaga lona uiga, ua leaga le loto ina ua mafua mai ua oso i totonu ia leaga. Ae a separate lava le mea, a, e kiligi lava le mea. E se mea e te leaga ai fua i le isi tagata, leaga i le leo, a, loto leaga i le leo o le isi. Mai ia, faatoa sau nei lava lea ua pese. Ia ma ua 3 tausaga o pese le aufaipese e le i aumai lava se pese ta te usua. Ia e fai tatou mea. O le a lenei lava e vauvau ai isi isi. Vauvau atu ai o, vauvau atu i o le. A le au faafofoga mai foi i totonu o le tatou lotu, ou te tautala lava e tusa ma upu a le Atua. E le tatau ona tupu lena mea i totonu o le tatou galuega. Amene. O le i ai o se agaga e tau o le agaga o le loto leaga, faamolemole. Praise the Lord. E le tatau ona tupu na mea. O le mea e tatau ona tupu, ae vaai atu ua, ua manuia, ua atiae atu se aiga o lea. O le a le mea e fai oe? Se popo i totonu lou loto. Ma e fai e, aua e ke asoaso mai. Fai ai, shh. Shut your mouth. Aka ua soso atu loto leaga fai, shh. I fafo. Amene. Ia e malamalama ma ou malamalama lelei. Tatou vaai po o fea fai koko o lea e sau ai nei mea o loto leaga. Tatou o i ai i mea taugalii. Fuā. E fuā le tamaloa i le fafine, fuā le fafine i le tamaloa. Aemaise lava la pe a faapea e aulelei le isi ae faaleseki le isi a. E oo, o le, o le, o le, o le ooooga lena o le mea lea o le a? O le loto ua fuā, masalosalo. Masalosalo. Masalosalo aua foi, sole. Tala le toeaina, Haini. Ia fai mai sao le toeaina, Haini. O au ke le i vaai i ke moni. A ke vaai moni ai ke moni me nga kupu mai. E mafua mai la ona ua oso le pisa ua vevesi le mapo sau. Mai la tala toeaina, Haini, sole o ke le i vaai i ke moni. Fai ko ali pasa, oi toeaina. Mai mai, ai ai ua vaai foliga, sole, oka. Kala ngā si toeaina fai mai ia ki au. Ae vai oi, o le aulelei o kākou o whāngau a le Atua. Ae kākou foliga loa faapena, ia o mea ngā e kupu. A le ili le pu, umi le ua. Ae le o ni mea na manao le Atua e tatago fua e fai e mafua mai ona ua, ua e faataga i le ngā mea e kupu ia te oe. It's all about the mindset. Se o lou mafaufau. E aga kupu ona mafua mai, e te le i manumalo, ma ou manumalo i lou mafau. O le mea e sui. Le a le uiga upu sui? Se afaiga e mafaufau leaga faapena ma e loto leaga, e tatau ona sui lou mafaufau ia mafaufau lelei. Amene. Se o le mafaufau. Ia e galue lou mafaufau. Ke le oe, isi ngā so la faapena. E ave aku i toeaina le laumatua, ma si o kali mai sole o le mea e lua. Aga fua e mafua mai e le oa. Faasakaulo e oe ngā lagoga ma ngā manatu. Amene. O mea e ke tago faasa. Mai kala Tusi Paia crucify. E ala ina tupu le fua e le i oti i lou tagata tuai. Ke le i mafai ona e faasakaulo i lou a, i lou tuanai. Filifili lelei. Amen. Ina ia mafai na manuia le aiga. Aua ne i toe tupu ai le mea lea o le loto ma masalosalo. Amene.